Tadá! Mulle vaid libe vahepeal, nii et oota. Lähme siit sektsioonist ära, kui ma hakkan sinna vaatama ja mõtlema, siis on see, et ma mingi, et kes ootage. Ma käisin täna just. Võtte kaks! Ühesõnaga, tere! Täna tulime mängima valtusse. Mis me teeme siis? Backswapi. Aga extreme varianti. Ei oleks seda, et backswapiga saad teise inimese koti ja siis otsid sealt oma mingi 2-3 asja, millega saad tuttav ja oskad visata. Et ikka rohkem koti saaks kasutatud, siis me veel randomisime ka iga viskajaks kette sealt uuest kotist sulle, et sa ei teaks, mille sa ei saa valida sealt swapitud päägist, mida sa tahad. Segame kotis kettet laiali. Paneme randomiserisse üks kuni nii palju, kui sul kettaid on all. Ja siis vajutad vasakult või paremalt ja vajutad nuppu ja saad numbri ja loed. See läheb jälle liiga keeruliseks, ütle mis on numbri. Hakkame kõrid võtta telefon välja, hakka jälle randomiser. Seda küll, jah. Loed lihtsalt kette... Keegi teine ütleb numbri, kes nii koti ei tea. Jep, sobib. Võesaga, jah. Koon on lihtne, jah. Paremalt vasakule ütleb koti omanik, ütleb numbri ja selle kette võtad. Jah, mitte koti omanik, sest koti omanik võib teada sisu ja meie koti sisu. Aga see on, mis ma mõtlen, just ikkagi mina ei tea, et mis mulle vasak kuues kädas. Tegelikult ei tea, jah. Et sa nagu värvi järgi tunned kolme tegelikult. Mul on umbes aimdus, mis see võib olla. Oot, ühesõnaga, see on ka veel segelikult mõtta, et ühesõnaga, mul on luba manaleri poolt mängida nii-öelda võõraste kedastega. Ehk siis kumbal teil tegelikult on rohkem kette, millega ma võin mängida, sest nii ma tean. Mul on mingi 2 või 3 mitte diskrefti üle. Mul on rohkem. Selge. Siis... Tegelikult selle teeme niimoodi, et sa kinni silmi valid, siis vaatame, kui ma sa saad. Ja siis mis üle jääb, siis me oma vahel segame ära, et mis saaks oma võtti, nii et seega, hakkame pihta. Selge. Enni selja taha kotid, sa peab valima nüüd vasakule või paremale, ühed endast ta saab kumma. Olen nad kumma ta valib. Nii, oled valmis. Parem või vasak? Parem. Jah. Martini võtt. Enni võtt oligi nii kui nii sinu vahel. See on idiot. Me hakkasimegi tunda ja tagasi, et siit tagad ära vaad mõnal ei tule. Ma ei tegesin ATV-ga sõitmas, nii et mul ei toimi mitte ükski keha osa nagu lihtsalt. Mul nagu ei ole... Ja mina tean, et Kristjan võttis enda võttis driverid vähemaks ja ma ei putreid sinna juurde, nii et jee! Ma ei pannud! Ai, tegelikult ma tean, ta pani tegelikult lihtsalt erinevaid kette. Also ma tegelikult veits lootsin, sest mulle meeldib putreid mängus. Kas sa mängi võõraste putteritega ka või? Jah, võõraste putteritega ja puttimisel teeme seda, et kui sa ise ütled, et nagu sa tunned, et sa oled jump-put treenis, siis me ei vali sulle kätast, et siis sa võid juba puttida. Üks number 1-19. 8? 8, vasakult või paremalt? Paremalt 8. Nii, 54 meetrit stalker. Ma olen isand enda oma kõige lavar, aga mitte nii väiksel rajal. Aga me võime täpselt küsimusi küsida ka või? Mis? Ah, ei võib küsida küll. Kas ta on kange või lahja või kuidas? Või see pole väga mängiks? Tavaline stalker, ta ei ole lahja stalkeri kohta. Ta on tükke regulus stalker. Öelge mulle ka midagi, siis sul oli 20 kettast all kõttis. 11 ja vasakult. 11 ja vasakult. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Võime sõita. Ah, pailot! See on mul endal ka kottis. Mitte, et ma seda palju isand oleks, aga võibolla oleks pidanud ütlema, et mul on endal ka see kottis. Oi, see on haiselt. Krissi saatus. Paremalt 3. Paremalt 3. No, saate meteoriga peale minna. 1, 2, 3. Väga ilus nii-öelda, ma ei seal spinna ei sellised tailaiva. Mis igaväes, mida me tegime seal siiures. Võistakku, ma tean, et see on lahja ketas. Ja eks siis... Jah. Et siia oled preisavad. Nohi, ei! Lähen kõrgi. Kange kõrgi,
kuskil on arnes. Ei saa. Ei saa. Vaatame, kuidas Jawbreaker rootsidega on. Madal lagi. Martini lemmik. Me kõik teame, mis siin on. See oli aus isegi. See on hea putter, peaks mainima. Millega putib Martin? Bängeriga. GT Bänger. Bänger GT. Bänger GT, Pro tee plastikust. Tegemini see on Bängr. Bängr. Ma pean samasse kohta pagasi panema, kus ma võtsin seda. Esimene putt kohe sõike mingi. Pane suvalt. Okei. See oli üle 10. Jõp. See oli nii täitsa okei run. See oli täitsa aus. Halfa run. Tuuline. Kindlaga puttu. Nii, peale esimest rada siis skoorid. Mina sain pariga maha. Jaa, sain pariga maha. Poogi. Ma oskab puttu. Nii, esimese raja kohta ikka. Kaamera näärm natuke ikka seda võtta. 50 palju meetrit. 54 on palju ka esimene raja kohta. Teie rajaga saab huvitav olema. No siin võib ka juba olema päris hästi, mis kettus. Seal mäe otsas on korv. 11. Pasak. 11. Head valikud, sest on korra oleme isanud. Nelust valka. Martin. Ütle number. 3. Paremalt. 3. 1, 2, 3. See on su flippi Undertaker, jah? See on mu flippi Undertaker. Kristjanile 8. Paremalt. 8. Rapperiga on hea minna. Ei ole! See on mu kange rapperi. Z-plastik. See on minu nii-öelda skipi disk. Aga mul endal rapperi kotis ei ole, seega. Põnev saab olema. Okei, eesmärk siis mida? Proovida mäkke jääda või? Mul käed päris valusid ikka. See on teisel pool mäge. See on väga varm. Oi, oi, oi. Tombstone. Parem pise meest. See läks rollerisse. See on jalka väljakul, ma arvan. See on vist teisel pool. See on väga siit. Jätab ka veel alla visata. Nii, ja Kristjan läks teisele poole alla. Hästi. Kange üss või? Joo. See on kange üss. See on väga kange üss, jah. 100 meetrit mäe peale. Jalgkaväljakul joob ega, jah. Ja see on Mando. Vähemalt Mando mängib vasakult, üss arvatavasti läheb vasakult. Kui see päkkeriga viskad. Nii, mulle. 10. Paremalt. 10. Fashion. Ma olen rahul. Ma olen tahtnud proovida seda palju. Küsile siis 12. Paremalt. 11-12. Okei. Kiidiga on hea minna. See on hea ise siin tegelikult. Jah. Okei. Soorid, mis veel ka on? Mina tulin pariga jälle. Eks ma olen ikka nullis. Sama pariga ja nullis. Pogi poisid, jah? Ja Kristel on kolmas stiil.
mees jutub küll, aga mitte tegelikult vaadata. Sõldes päris kaugele. Jõp, perfect, etas. Kuus. Pasakult. Ei no, parem õkla. Kas see on lahjem kui minu või? Natukene, aga ta on ikka nagu raptor. Mul on lahja raptor. Võrreldes üssiga. Ei, võrreldes üssiga ta on lahjem. Ta ikka lennad sirgelt ka ja siis veinib. Ei lähe. Vastu aeda. Safe. Teeme 9. Paremalt. 9. Kultuures. Kultuurios. Oi, liiga palju tõstab. Okei. 3 ja paremalt. Oi, hästi väärte. Envi. Oi, Martin Lavis. Mul lennuki ka, jah. See poge meilist lähenemist. Jah, maks teistelt see driveriga. Ei ole väga lihtne rada, siis. Ei ole. Opa, hea putt. 10. Vasakult. See on jumpot vähemalt. Just leiab. Ma vähen endu putterit. Okei. Ta võttis ka tupla nagu mina. Ta või Mando Miss esimene. Ah jah. Sõitsid ka tupla. Chris on boksil, siis Chris võttis puuga. Me võtsime tuplad. Ühesõga olime kette tõra. Jah, olime kette tõra siis. Nii, 8. Paremalt. Tahaks midagi muud ka visata kui kahte kätas kohad, mida te valite nagu? Ütle väiksemaid numbrid. Sellepärast ma panekski nad suvalistesse kohtadesse. No mina igakord, kui ma tagasi panen, ma panen sul äärde, sest sul on soolt. Tahad midagi muud ka visata. Teem uue valimus. 3. Vasakult. 3 vasakult. Lahja? Pigem hea. Ta ei ole siuke nagu sinu, see Avengers on mängitud päris korralikult. Matti on 4. Vasakult. Vasakult 4. Jälle sa andet teid, sest ma olen kõik kätted järjest vasakule tagasi vasakuks ära. 5. Paremalt. See on hea. Okei, sellega isegi annatab. Punisher. Jep. Ma tõstin seda teha. Pudel. See on see reha haades. Okei. Ops, nüüd on esimese parri täna. Mul on see, kui oksad näas. Väga siin nagu... Tahaks ma kõrgest minna nagu. Esimene pilku variant. Põhimõtteliselt. Oi.
parve. No, tuit, valmista ära. Parframe. Parframe, siis on vale võtta. 8. Vasakult. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Globas. Globas. 5. Paremat. Vanaks! Soovi õpsene, jah. Ma tahaks ise seda pjata. Jah. Nii. Jõnn 2. Paremat. 2. Õõdan rogu. Hades. Hades. See on see, mis minu seal osamood enne. Jah, see on see teine ettevõttel. Hirust high dive, mida. Mätsin ise tegi. Kristjan ise tegi. Very beautiful. See on stock. Stock. Discraft tegi. Discraft tegi. Klaidi. Oleks väga okei isegi. No nii, Martin läheb laiemalt kui algselt plaanitada. Ma ütlen, kas ma olen laiad ja kohe haiseris või ma proovin otse panna, et teisalt heidiks. Ma proovin otse. Jaa, haiser. Arvatavasti haiser, jah. Au! Oi, see on väga hea. Ain, kuidas on visata võõraid kettaid? Huvit, nad ette ei ole nagu nii võõras. Ma ikkagi midagi natuke tean, mis nad teevad ja kuna siin on... Enamus on diskraft, siis enimeid ma tean, mis nad teevad. Aga lihtsalt ongi mingi täpsustav küsimus on, kas see on lahjem või kuidas ta minu oma korjeldes on, siis see on kui sa peame aru. Nii, jumpud. Täna ei ole puti päev. Kahjuks suuremuse päevast ei ole puti päev. Üks pirku võiks vähemalt kamba peale tulla. Jaa, pois. Tänase kohta võib selle seda comebackeriks lugeda. You can do it. Võta oma aeg, Martin. Mina par Kris Pirko ja Martin Puga või? Joo! Kõik on peale esinetud. Nüüd tuleb meie lemmikrada. Mina vist ühe korra seal väga hakkama saanud. Ühe korra ja mandav jäksis. See on mu nemestis, mina ei saa hakkama sellega. See on nagu kanavarvas, mille vahetsime tõi viskama. Jah, see elektripost on mando. Tead topelt mando või tõitla mando. Topelt mando või sealt vahet läbi, jah. Et siin sa ei taha nagu omakettest visata, seda võrsketest või ka visata. Kristjale, ütleme numbrid siis. Neli? Paremalt. Üks, kaks, kolm, neli. Või sol on see, on sol. Ui. Okei, mul... Seitse. Paremalt. Stalker. Nii, ja mulle? Vaata ühte numbr. 14. Vasakult. Lippivoi! Aja, väga aja. See loobeed vist, tee peal loobeed vist ei ole ja mando, mis sul veel ei ole? Tee on loobeed. Ei, tee on loobeed. Tee on loobeed või? Aga ma ei oks tuu näha. Hea vise. Ei seisi veel. Nii, Kristjanile ütleme 11. Paremalt. Jälle bas. Ja mulle? 5. Osakult. Rolleri haades. See on see sama, mis sinu see helle roheline on. Helle roheline, jah.
Noh. Hästi. 16. 16. Undertaker. Mannus Tavi. Oi, ei. Kutel. Nice. No. Tõeb välja tagasi. Ja mulle? Ma ei tea, kui palju. Mina tulin siis puuga maha vandus 2 peal. Mina tulin puuga maha vandus 4 peal. Ma olin triplaga ja ma olen juba siia peal. Kõige ma olen siis number? 3. Paremalt. Ei, seda on väga populaarsed, ma vaatan. Martinile 15. Lubed. Kõssile 5. Paremalt. Sol, see on sul see hea sõber. Lillad ei lähe täna, ma arvan, et Torontsiga tuleb ära esimene pirkuda. Mõni või? Sänk! Kõik mu putt on ainult üks teil tänane. Ja mitte ainult. Nii, Jennifer. Tulin 4-ga maha. Mina tulin ka 4-ga maha. 5-ga maha. 12. Ei mõtle, vaid ütleb kohe. Vasakult. See on jumala okei. Martin 10 ja... Vasakult. Viis. Paremalt. Võtke midagi muud. Okei. 8. Vasakult. Hiit. Content! Lihtsalt denied! Eks siis ma mõnevad suht saast siit eest kusagelt. Ühesõga võtame kohe siis kettud ära. Kettud ära, jah. Martin 13. Vasakult. Kristjan 7. Paremalt. Kas sul meeldib mu talvi ja lahe võtta? Mina viskan pilooti. Kilib ära, jah. Into the woods. Näe rollib. Sting. Väga lahja. Väga lahja. Ei ole, hiit on lahem ikka. Mis sa ütlesid, et ta on lahja ja sa viskasid ta sinna?
number on 7. Raptor. Natu lahjem kui see uuli oma, aga Raptor ikkagi. Kui sa vaikselt viskad teda, siis ta on Raptor. Putib. Tale meeldib. Ai sa tea. 10. Paremad. Hiit. Viskab sellega. Ma tead siis, et enni kotsid. Ma tead siin ka. Oi, Jeesus. Oh, lõlakas. Well, that went far. See nii koos. Hopsti! 53. Jah. Mõned läheb hästi. Martin putti minu eest ka. Ilus kuus. Sa oled näinud mu putte. Ja sa ütled, et putti minu eest ka. Ma olen kolm puttinud kaks korda ringist juba. Ma usun sinusse. Nii, peale 8. Mina tulin parriga, ma olen plus 4 peal. Tripla ja pluss 8 pead. Ma sain ka tripla ja pluss 9. Juba hea. Jennifer, number 14. Vasakult. Eks. Põhimõtteliselt pass, aga hõljub rohkem. Selge, see ei taha vastu tuud sinna visata. Haise. Haise. Martin siis... Mõtlen numbri. Okei, kolm. Paremalt. Race. Okei. Ja Kristjanile number 9. Fashion. Fashion, okei. Okay. No, see on väga aus. On väga hea vise. Go, go, go. Go in. Ai. No, safe. Väga hea vise. Ja härra sinna aeda viskab olnud. Proovin. Hotel. Võtsid seal lahja ju. Riiti või? Ma võtan riiti. Okei, riiti ja ta võtab selle kettaga number 4, kui ma poolt. Annaks. Yes. Finally. Miks ta kohale jätase? Sul on mingi Anaks. Ah, sa vaatsid, mis... Ei, ma tean, mis parem oli, saadaku on. First on Anaks. Jah. Luba. See on nüüd viske moodi, jah. Jah, putil. Hea raud. Lõen siis Krissi järgi. Kumb sinu oma Krissi? Ha? Kumb su esimene Krissi? See. Vist vaat ei ole. Nii, asjadaga siin kohal siis Sprintline lõpetab. Praegu need skoorid on... Selja peale? Mhm. Jah. Plus 8 peale. Plus 11. Mis sa tea? Mulle meeldib. Et ühesõnaga, kui tahate Backnani vaata, siis seda tuleb vaata teile minu kanali pealt. Jah, pange Margit videole like. Subscribe, hit the bell button, get notifications. Jah. Ja siis mingi tšekkige minu kontole, kui hakkab ka tulema ka sugu diski videosid. Content! Yes. Content. Shanks and stuff. Nautige edasi vaata, mis teise kanalil. Ja näeme Backnainil. Näeme Backnainil.